Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini ambo sadang barado di lokasi Payo, Kelurahan Tanah Garam, Solok. Dunsanak yo. Kini ambo sadang malatih taranak, yaitu di pagi hari. Dan disambuang pulo bako sore pun ambo malatih taranak juo dunsanak, dan mudah-mudahan ado kaajaran, dunsanak pun tahibur pulo dengan adegan ambo nangko andaknyo. Dan mudah-mudahan dunsanak manonton ambo, kamera ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Ko beliau adiak ambo Sisis, juragan orgen, ya, ZNX. Kalau dunsanak ingin pulo berhibur panjang dengan pemain orgen ko, buliah lah nah, hubungi Mak Bangkeh. Kan nama Mak Bangkeh kan ado. Ya, kami sedang melatih taranak di pagi hari. Olahraga. Nah, berolahraga sambil melatih taranak. Nah, ambo salai adiak ambo pagi tadi. Kebetulan tadi malamnyo acara orgen di rumah urang baralek Parak Anau. Taranaknyo gagah-gagah. Bakau deh. Ndak ado tapaundiang dah. Cukup, ah. Ndak tabaun. Di sanak. Iya! Jalan, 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 jalan! Oi! Lai, lai, oi! Ka istirahat, ruponyo kandiak malinteh pagi sanak. Batai-batai! Nu kamari linteh nah, caliak kamari, ha. Itu tamek dinyo untuak balimo nah, Sis. Lai kamari pai sanak. Agiah jan songek, agiah jan songek. Taruih! Azua! Oi! Taruih! Nanti buah-buah, ha. Basurulah! Oi! Pasti ka bawah pai sanak. Palinteh nan tarang tu, pasti ka nan tarang tu nak dindak lah. Oi! Taruih! Taruih dah! Kamu sanak yo, di Payo, di Kelurahan Tanah Garam, Nagari Kota Madya Solok. Kini kajaran kaduo lai sanak. Cuma taranak Mak Bangkeh kalah jo taranak diak ambo. Taranaknyo alun pulang lai. Yo maklum lah, Ipin nyo SD baru nak. Bergaya induak samang caliak lah, induak samang caliak nyo. Malarek sombong. Nak dunsanak alun pulang, nyo taranaknyo alun pulang lai. Kalau lah rancak pai sombong tibo mah. Eh, induak samang ZNR Musik. Nyo tangani Mak Bangkeh. Iko. Lamo-lamo nah lah pai lah iko. Lalu satangah jam baru lah pulang. Eh, yalah. Ai, mek-mek nah tanago. Ah, ulang cari baliak sanak. Disuruahnyo ulang mancari baliak. Ui. Oke lah. Sabana susah malatih anjiang supayo jadi anjiang papak tu sanak. Ui. Ui! Masuak dulu lah! Masuak ka dalam. Ha. Uish. Hush, hush, dalam, hush, dalam, hush, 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 dalam. Dua, cabiak. Hush, hush, hush. Tak tabaun. Sanak. Yoi! Ah, tua! Oi! Bah, bailau binatang! Iyoi! Bata-bata! Oi! Bata-bata! Oi! Oi! Iyo, elok-elok kuro. Oi! Elok, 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 elok. Ha, lagi. Ha. Ha, siko pulang baru sanak. Ha, lagi. Alun sapo sajo parimbek, pailah payah san. Cubolah dingin tali kok ka pulang. Ha. Ha, siko lai pulang sanak. Baa kok baserak pulang kalian. Mari. Mari. Ha, mari. Labai! Bata-bata! Oi! Pulang siko lai sanak. Mari. Mari, ha. Ha. Ha, mari. Oke. Ha, nyak. Ni. Ha, oke lah. Nah. Yo, sanak, mako barakhir pulolah acara malatiah taranak di pagi hari sampai sore hari di Nagari Payo ko dunsanak. Dan seandainyo ado talabiah takurang, ambo mohon maaf dan diakhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.